Animál sira hanesan bibi ho fahi iha munisípiu Bobonaro, inklui Covalima, pozitivu afetadu moras rabies, tanba da'et husi asu. Diretora Nasionál Veterinária, Ministériu Agrikultura, Peska no Pekuária Floresta, Doutora Joanita Bendita Zong hato'o informasaun ne'e hafoin hala'o konferénsia imprensa iha salaun VIP Ministériu Administrasaun Estatál Caicoli, sesta-feira loron 27 fulan Juñu tinan ne'e. Tuir nia, bainhira asu ne'ebé afetadu moras raiva ka rabies, nia sempre buka objetu seluk hodi tata, nune'e bele transfere vírus ne'ebé iha ninia isin. Entaun, atu prevene vírus ida-ne'e, tenke halo vasinasaun, nune'e labele hatudu sinais bainhira tata objetu seluk. Nia aprezenta ne'e, katak vírus ida raiva ne'e, nia la'ós husi asu ne'e, nia bele la'o hada'et ne'e ba animál doméstiku sira seluk, hanesan bibi. Iha Bobonaro, bibi rua ita teste pozitivu, iha Suai foin teste bibi ida pozitivu tan, iha Bobonaro mós ita teste fahi ida mós pozitivu. Ne'e, ida-ne'e akontese duni, iha nasaun ne'ebé ida mós akontese hanesan ne'e, karik animál sira seluk ne'e. Ne'e tanba saida? Tanba asu ne'e nia kona-kona ona raiva ne'e nia tenke buka, nia buka objetu sira seluk ne'e para hodi nia hodi tata para hodi transfere nia vírus ne'e. Tanba ne'e mak ne'ebé, bainhira animál sira seluk ne'e mak hetan. Tanba ne'e mak ha'u dehan, vasinasaun mak dalan ida ne'ebé mak di'ak liu hodi labele, para nia labele hatudu sinais klínika, nia para nia bele tata fali animál sira. Tanba ekonomikamente ita lakon, tanba asu ne'e kan animál ida be estimada. La fó rendimentu, la saida. Maibé animál seluk ida ne'ebé mak nia tata nia transmite nia moras ne'e ba ne'e kan, hamate animál nia vida. Maske animál ne'e sei la transmite fali moras ba ema seluk, la tata. Maibé ho animál ne'e nia kabeen, ne'ebé mak nia kabeen, nia raan, ida-ne'e mós bele transmite fila fali moras. Tanba ne'e mak ita la rekomenda para animál ne'ebé mak doméstiku, animál pekuária ne'ebé mak tata husi asu ne'e mak hatudu sinais klínika ne'e, nia ita labele konsume, tenke hakoi. Tanba nia sei fó impaktu ba ita-nia saúde nafatin. No nia afirma, estok ai-moruk vasinasaun nian sei sufisiente hela. Tanba ai-moruk hirak ne'e, ninia data expire sei to'o tinan 2027 mai. Entretantu, Governu Austrália apoiu ai-moruk vasinasaun iha doze 200.000, entaun iha ona doze 100.000, no uza ona ne'e iha doze 50.000 resin. Ai-moruk doze 100.000 ne'e, daudaun ne'e iha hela banku vasinasaun Organizasaun Mundiál Saúde nian, maibé tempu badak sei rekomenda ba sira hodi apoiu tan. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.